Kristu ba mundu. Ba Amu Marques, ohin ha'u koñese dehan reitór semináriu menór Maliana ninian, maibé naran ne'e ha'u konfunde hela, ha'u tenke ser konfirma keta halo be ha'u siksa. Ba Amu Marques, amu balun ne'e karik, amu ha'u-nia pároku si Osu ne'e hela karik. Tuur hela iha kotuk ne'e hela karik. Oh, amu Evaristo ne'e hela kotuk ne'ebá. Ba madre sira i joven sira hotu. Bondia. Orsida mak ita konta istória, maibé hakarak atu tanba tempu sira hanesan sira fó ne'e, sira sura pas-pas ne'ebé labele liu. Lae, foin mak ita atu ko'alia buat ne'ebé hakarak ko'alia dehan, ui, oras to'o tiha ona. Nanti pasiénsia buat ne'ebé ita hakarak ko'alia mós la ideia ka, ou pensamentu ne'ebé hakarak transmite ba iha joven sira, dala ruma labele transmite hotu. Entaun, hanesan iha tópiku, imi haree ne'ebá ko'alia kona-ba morál katólika. Ha'u haree kona-ba morál katólika buat ne'ebé la'ós foun tan ba imi, buat ne'ebé imi liafuan morál ne'e imi rona beibeik iha família, ba iha eskola, ba iha uma-kreda, iha imi-nia enkontru joven ninian liafuan ne'e repete beibeik hela de'it. Tan ne'e ha'u hanoin uitoan, la'ós de'it atu ko'alia kona-ba morál katólika, maibé atu liga uitoan ho, tanba ita hatene katak Amu Papa ninia planu, tinan oin 2018 outubru, sei halo sínodu ida ne'ebé ba foin-sa'e sira de'it, ba juventude. Tan ne'e, nu'udar preparasaun ba iha sínodu, sínodu ne'e saida? Sínodu ne'e hanesan enkontru ida ne'ebé Amu Papa halo, ou, sínodu Amu Papa sei halibur bispu sira hotu iha mundu rai-klaran atu trata asuntu ida. I tinan ida-ne'e, hakarak ko'alia kona-ba, tinan oin mai hakarak tau foin-sa'e. Se imi hanoin, tinan rua liubá ne'e ko'alia kona-ba família. Maibé agora Amu Papa haree katak depois da família, asuntu ida, ka tópiku ida, ka tema saida ita hanoin importante, igreja hakarak trata mak ko'alia kona-ba juventude. Antes atu realiza sínodu ida-ne'e iha 2018, outubru ida mak ne'e, mai ne'e, tinan ida-ne'e, ekipa ne'ebé halo preparasaun ba iha sínodu ida-ne'e sira hasai dokumentu ida nu'udar dokumentu preparatóriu. I dokumentu preparatóriu ba sínodu ida-ne'e ko'alia, tan ne'e ha'u hakarak liga morál katólika ne'e ho sínodu ida-ne'e liuliu kona-ba saida. Ko'alia buat tolu. Foin-sa'e, fiar no disernimentu. Buat tolu ne'e ne'ebé trata hamutuk. Tan ne'e orsida iha laran ne'e buat ne'ebé morál ninian hakarak ka lakohi ita sei ko'alia. Foin-sa'e, fiar no disernimentu. Uma-kreda deside atu haree fila fali. Iha sínodu ida-ne'e atu haree kona-ba saida. Lori foin-sa'e atu rekoñese, atu simu moris no domin ne'ebé mai husi, ne'ebé ita simu husi Maromak ne'e. Hodi husu ba foin-sa'e ida-idak atu foin-sa'e sira tulun uma-kreda atu identifika dalan ne'ebé mak di'ak liu atu haklaken evanjellu. Entaun, iha sínodu ne'ebé mai ne'e, sei trata dalan ida-ne'e, tan ne'e iha preparasaun hotu ne'e, halo hanesan sondajen ida tun ba iha dioseze hotu iha mundu rai-klaran, ba iha departamentu juventude iha mundu rai-klaran ninian, atu koko haree hamutuk, husi nasaun ne'ebé ki'ik liu to'o boot, nasaun ne'ebé riku no kiak, juventude sira haree to'o. Dalan saida mak di'ak liu atu haklaken boa nova, good news, ba mundu ohin loron ninian. I sira aprezenta ida-ne'e atu haree, wainhira ita ko'alia kona-ba fiar, ko'alia kona-ba foin-sa'e, ko'alia kona-ba disernimentu, buat tolu ne'e labele sees husi buat ne'ebé ita bolu ita-nia vokasaun. Vokasaun iha oioin. La'ós dehan katak vokasaun tenke sai padre, madre hotu de'it. Maibé, imi ne'ebé ne'e 400 resin, ne'ebé enxe iha salaun ida-ne'e, mak iha vokasaun oioin. Ita hotu iha mehi ida. Sertamente la iha ema ida ne'e tuur ne'e la iha mehi. Loos ka lae? La'ós mehi ida tuur ne'e mehi ida, oi, iha Dili karik agora hanesan ne'e. Oh, hanesan ne'e. Ida-ne'e mehi sira be lakon tempu de'it. Katak juventude ida tenke mehi dehan ha'u ne'e, ha'u-nia futuru, ha'u hakarak saida, ha'u dezeja saida, moris ba ha'u ne'e atu halo saida. Entaun, juventude preokupa ho ida-ne'e nafatin iha ninia neon. Entaun, nia preokupa tanba ema ida-idak iha Maromak nia oin iha ninia vokasaun rasik. Ita hotu dehan, ita hotu iha vokasaun ida. Ne'e duni wainhira ko'alia kona-ba liafuan foin-sa'e ho fiar ba imi dehan buat rua ne'e mós ami rona beibeik. Maibé buat ida ne'ebé ladún rona mak dehan buat ida ne'ebé bolu disernimentu vokasionál. Atu disernimentu vokasionál mai husi liafuan vokasaun. Disernimentu ne'e dehan liafuan seluk dehan atu halo opsaun. Ha'u koko atu tau liafuan mais fasil atu imi bele hanoin mak ida-ne'e. Matenek, matenek atu hili. Matenek atu hili buat ida iha moris. La'ós hatene atu hili de'it, maibé tenke matenek atu hili. Hatene de'it ne'e fasil. Maibé tenke matenek atu hili buat ida ba moris. Tan ne'e mak disernimentu ne'e ha'u dehan, ha'u tau uza liafuan ida-ne'e. Matenek atu hili buat ida ba moris. Ka ita bolu opsaun, liafuan seluk opsaun hirak ne'e, wainhira ita halo didi'ak, halo ho tasak. Tan ne'e, iha disernimentu vokasionál ne'e, wainhira presiza iha matenek ida iha ita-nia neon atu hili buat ida ba ita, wainhira ita hatene hili, ita sei kontente. Hanesan imi kuandu hanoin atu barak hanesan ne'e kuandu sira foin mak hasoru malu, kada hasoru malu uitoan ne'e matan monu ba malu ne'e sira komesa siik ida di'ak ka, ida-ne'ebá mak di'ak. Fihir malu uitoan. Nah, entaun balun fali ne'e buka hotu tiha ona husi A to'o Z mós seidauk hetan nafatin. Ne'ebé matenek atau dala ruma ne'e atu tempu, atu presiza matenek atu hili loos ida-ne'ebé. Ne'e duni kreda iha koñesimentu baze ida kona-ba foin-sa'e sira katak foin-sa'e ne'e la'ós ema ne'ebé naran. Foin-sa'e ita hotu hatene katak foin-sa'e ne'e ema ne'ebé forsa, loos ka lae? Forsa katak nia bele toba iha ne'ebé, nia bele la'o oinsá, ohin nia sa'e foho, nia sa'e kedas, tun, nia tun kedas, toba iha rai mós nia brani. Foin-sa'e ne'e nia ema dehan ida ne'ebé gosta koko buat hotu-hotu. Dala ruma buat aat mós gosta koko hotu. I foin-sa'e ema ida primeiru forsa, segundu ne'e foin-sa'e ema ida ne'ebé hadomi buat ne'ebé monu ba matan, monu ba fuan. I gosta nafatin buat aparénsia husi liur ne'e buat ne'ebé furak. I kuandu nia furak ne'e furak husi nia an rasik to'o haree, buat ne'ebé nia haree mós nia gosta buat ida ne'ebé furak. Tan ne'e foin atu dehan katak foin-sa'e ida-ne'e loloos ema ida ne'ebé perfeksionista. Maibé perfeksionista liafuan perfeisaun. Katak ema ida ne'ebé hanoin iha ideál aas. Foin-sa'e lakohi de'it hakarak buat ne'e baibain. Loos ka lae? Foin-sa'e sempre buka buat ne'ebé mellór ba ninia vida, mellór ba ninia futuru. Foin-sa'e ida maka hakarak hanesan manu-mate ne'e, ne'e la'ós foin-sa'e. Ne'e foin-tun ida maka ne'e. Maibé nia tempu tan liu tiha ona. Maibé foin-sa'e tenke moris. La'ós foin-sa'e ida la'o ba hanesan manu-mate, anin huu mós monu tiha de'it. Husu hakarak saida naran de'it. Metan mós di'ak, mutin mós di'ak. Tan ne'e, foin-sa'e ita bele dehan katak iha abilidade. Foin-sa'e ida buka ksolok. Tanba sá? Iha ne'ebé mak iha festa, iha ne'ebá foin-sa'e barak, loos ka lae? Hanesan ema dehan lalika konvida mós, ne'e asu horon ruin, buat ruma, ita-nia liafuan tan, loos ka lae? Naran la han mós la buat ida, naran iha dansa, orsida kalan ne'e rame ne'ebá. Ita tanba iha ne'ebá iha rame. Entaun foin-sa'e sempre atrai, fó an. Kuandu iha servisu ruma, iha aldeia, iha igreja, foin-sa'e prontu atu fó an servisu. I foin-sa'e nafatin buka buat ne'ebé foun. Maibé foin-sa'e mós hara gosta buat hotu ne'ebé di'ak, maibé foin-sa'e mós ninia frakeza ida mak foin-sa'e ne'e ohin ita rame-rame ko'alia buat hotu, ita jura tiha katak Cruz Jovem kuandu tama fatin ruma, ita promete, ida-ne'e promete ne'ebá, liu tiha fila fali, Ita mak fila fali ba hanesan uluk ninian, baku malu nafatin, hirus malu nafatin, odi malu nafatin. Tanba ne'e mak dehan foin-sa'e mós iha karakter ida bolu inkonstante. Katak, maski ita iha ideál, mas ita mós monu lalais. Ida-ne'e hola parte karakterístika ida juventude ninian. Mehi aas, maibé nia mós monu lalais. Maibé loloos monu nia hamriik, maibé balun monu tun ba la hatene hamriik to'o ba iha ne'ebá. Tinan rua tolu mós hasoru fali nia dehan, oh, katuas tiha ona, ferik tiha ona, haree. Ne'e duni tuir tradisaun antiga kreda ninian, atu fornese fonte sira ba formasaun saida. Ne'e duni atu bele iha matenek atu hili, tuir tradisaun kreda ninian ne'e dehan, atu bele iha formas, atu bele tulun foin-sa'e ida atu matenek hili, presiza iha formasaun konsiénsia no iha liberdade auténtika. Ne'e duni tenke iha formasaun da konsiénsia. Ou seja, la'o ba ita sei ko'alia tan oituan kona-ba ida-ne'e. Ne'e duni, oinsá mak ita forma ita-nia konsiénsia, bahasa bolu ita-nia suara hati. Ita fila ba iha foin-sa'e. Ita haree uitoan iha mundu, oinsá mak mundu aprezenta foin-sa'e. Dehan katak mundu ohin loron haree foin-sa'e ne'e, demografikamente, dehan katak tuir be ninia estatístika ne'e, mundu ne'e barak foin-sa'e mak aas liu. Tanba nia riku iha nia tradisaun, nia kultura, iha buat ida, iha buat barak ne'ebé ko'alia kona-ba foin-sa'e ninian. I ita tun mai liu Timor mós ita dehan, Timor ne'e mós ita dehan, haree iha ita-nia sensus ikus liu, ne'e dehan katak mais de metade populasaun Timor nian labarik ho foin-sa'e. I iha mundu sira dehan mós, entre juventude sira ne'e dehan, juventude feto barak liu mane. Tuir estatístika ida sira pernah halo hanesan ne'e. Halo hatene iha Timor mós ita la hanesan karik, ne'e? Karena iha ba eskola sira ita haree dala barak, eskola balu feto mak barak liu. Balu fali mane mak barak liu. Mai tenke kuriozu ita atu hatene ba loloos. Maibé kuandu ko'alia kona-ba foin-sa'e ne'e sira ne'ebé dehan husi idade 16 ba 29 anos. Uluk ne'e de 16 to'o 23. Agora sira dehan 20 to'o 29. Ne'e duni idade foin juventude nian aumenta ba oin de'it. Maibé, oke, ida-ne'e hanesan buat ruma jerál uitoan. Maibé, buat ne'ebé ohin ita ko'alia, mundu foin-sa'e ohin nian ne'e influensia ho saida? Primeiru, sira dehan, ho mundu ida ne'ebé marka ho mudansa ne'ebé rápidu tebetebes. Buat barak ne'ebé dala ruma halo foin-sa'e sira halai tuir la toman mak ida-ne'e tanba dezenvolvimentu mundu ninian ne'ebé rápidu, mudansa mundu ninian ne'ebé rápidu. I sira dehan, ida-ne'e karakterístika ida tempu ida-ne'e ninian. Tanba ita haree de'it buat ida. Se imi haree de'it, por ezemplu, telefone de'it. Telefone, foin mak iha mosu ida saida ninian, la kleur tinan mai ida fon, buat oin fon mosu mai entaun ita dala barak halai tuir buat hirak-ne'e ninia dezenvolvimentu. I sira dehan katak, ida-ne'e karakterístika ida. Tanba dezenvolvimentu hirak-ne'e mosu, buat foun ne'ebé tama mai ita-nia, tama mai mundu ne'e mosu, dala barak dehan saida. Halo foin-sa'e sira-ne'e moris iha mundu ida ne'ebé iha pergunta laran hela de'it. Inserteza barak. Tanba inserteza, tanba nia dala barak la hatene. Atu bá iha ne'e ka, bá iha ne'ebá, halo ida-ne'e bá, halo ida-ne'e. Entaun nia dala barak iha inserteza barak nia lori iha nia neon, lori iha nia fuan. Tanba inserteza ida-ne'e dala ruma halo foin-sa'e sira mós sei vulneravel. Vulneravel katak fasil atu monu. Tanba karik edukasaun, ka ida-ne'e, ka ida-ne'ebá, buat hirak-ne'e hotu dala ruma influensia. I hanesan ohin dehan buat ne'ebé normalmente influensia mundu foin-sa'e ohin loron buat ne'ebé teknolojia. Ne'ebé dala barak ita halai tuir. Joven barak ne'ebé dala ruma ne'e hetan buat ida ne'ebé solidaun. Tan foin daudaun iha Parókia Comoro, iha enkontru ida ha'u halo, iha ha'u be sira lideransa komunidade Comoro ninian ha'u husu. Saida mak kauza violénsia iha komunidade, iha ita-boot sira-nia komunidade, liuliu iha área parókia Comoro ninian? Ida mak sira dehan, tanba falta de servisu. Kampu de traballu. Servisu la iha. Foin-sa'e barak eskola tiha, foin-sa'e barak mós la eskola, maibé atu servisu, kampu de traballu la iha. I ida-ne'e mós, ha'u haree ita-nia be National Youth Policy ne'ebé Timor nian halo iha 2016. Husi be Departamentu Juventude ninian, sira halo livru ida-ne'e. Sira klasifika juventude iha Timor ne'e ba grupu hira-hira kedas. Ba iha sira ne'ebé eskola la remata, joven sira ne'ebé eskola de'it depois la remata, drop outs, joven sira ne'ebé ita bolu, sira ne'ebé disabled sira ne'e, sira ne'ebé labele balun ain kudei ka, ke tal iha, sira-ne'e, foin-sa'e sira ne'ebé moris iha estrada, foin-sa'e sira ne'ebé la iha oportunidade atu hetan treinamentu, hetan koñesimentu, foin-sa'e sira ne'ebé la eskola de'it, i grupu ne'ebé boot liu sira bolu sira ne'ebé la iha servisu, la hetan oportunidade. Entaun, hirak-ne'e mak sai, depois sira tau tan, sira ne'ebé tama iha risku, ka ita bolu dehan perigu ninia laran. Perigu ne'e saida de'it? Perigu ne'ebé Timor ninian dehan. Perigu oioin ne'ebé foin-sa'e sira fasil atu monu ba droga. Depois alkohol, sigarru, HIV ka AIDS. AIDS ne'e hanesan imi hatene, to'o tinan kotuk ne'e, Timor ninia pasiente AIDS ne'e to'o tiha ona 700. I husi estatístika ne'ebé, grupu ne'ebé halo kona-ba ida-ne'e ninian dehan, entre sira ne'ebé pasiente AIDS ninian ne'e husi tinan 24 to'o iha 42, 43 ida mak ne'e. Maibé ne'e katak idade juventude ninian mak barak liu. I sira dehan entre ne'e jéneru, dehan feto mak aas liu duké mane. Ne'e iha Timor ninian. Depois iha violénsia, krime, depois iha média, buat sira ne'ebé internet, televizaun, buat sira ne'ebé. Ida-ne'e estatístika ou sondajen ida ne'ebé ita-nia halo iha ita-nia rain. Iha tinan kotuk. Entaun, ida-ne'e atu deskreve uitoan kona-ba situasaun foin-sa'e ita haree iha, foin-sa'e iha mundu, i to'o mai iha foin-sa'e iha ita-nia rain. Tanbasá mak deskreve ida-ne'e, wainhira ita bá lee kona-ba buat ohin fila fali. Matenek hili. Preokupa ho buat ne'ebé fiar, preokupa ho buat ne'ebé disernimentu no fiar, disernimentu no foin-sa'e ninian, haree, ita buka atu komprende uitoan situasaun foin-sa'e sira-nian. Ne'e duni, saida mak sínodu ida-ne'e hakarak atu dehan? Santa Kreda hakarak atu iha dezeju ida atu hasoru malu. Santa Kreda sente katak ida-ne'e preokupasaun ida kreda ninian, la'ós kreda lokál de'it, maibé kreda universál, atu oinsá mak bele akompaña, atu kuida foin-sa'e ida, haree ba situasaun juventude ninian ne'ebé aas ho problema oioin. Kreda lakohi atu lakon liuliu tanba sá? Tanba hotu-hotu foin-sa'e sira-ne'e, foin-sa'e hodi batizmu, sira-ne'e simu ona buat ne'ebé ita bolu fiar. Tanba don hirak-ne'e, ema ida-idak mak promete, liuhusi ita-nia batizmu simu fiar atu sai sarani moris tuir Kristu. Tuir sabedoria orientál ninian dehan hanesan ne'e. Wainhira ko'alia kona-ba moris, ita ema ne'e iha moris oin, mai ita sira ne'ebé tuur iha uma ida-ne'e nia laran ne'e, iha moris oin tolu. Primeiru dehan ita moris ne'ebé ita bolu moris naturál. Husi ita-nia inan-aman sira, moris mai ida feto no mane, moris iha rai ida-ne'e, rai ida-ne'ebá, hela iha ida-ne'e, suku ne'e, aldeia ida-ne'e. Oke, ida-ne'e ita hotu pertense ba moris ne'e. Segundu dehan moris ida ne'ebé ita bolu moris iha batizmu. Moris mai nu'udar feto, moris iha batizmu, ema ida hodi batizmu, nia simu grasa. Sai Maromak nia oan. Hanesan ita hotu hatene. I moris ida be terseiru ne'e mak saida? Ne'e mak dehan pasajen ida husi buat ida ne'ebé isin ninian ba espirituál ninian. Ne'e mak nia ko'alia ne'e kona-ba ita-nia mate. Kuandu ita mate, husik hela buat ne'ebé isin ninian ba buat ne'ebé espirituál ninian. I ne'e mak loos duni. Dalan ida mós tulun ita atu nakloke uitoan ba iha atu oinsá mak ita ezerse ita-nia liberdade. La'o hamutuk ho foin-sa'e sira, tulun sira, uza sira, atu uza sira-nia liberdade. Agora, wainhira ko'alia kona-ba fiar. Fiar hanesan ita hotu hatene, fiar ita simu iha loron batizmu. Wainhira ita fiar, ita koko haree ba moris sé mak sai modelu ba ita, la iha ema seluk, no Kristu de'it mak sai modelu ba ita. Ne'e duni iha ita-nia disernimentu ida ohin ita-boot vokasionál fiar ninian ne'e, ita koko atu la'o tuir buat ne'ebé Kristu ninia hakarak. La'o tuir buat ne'ebé hanesan Jesus, tuir São João dehan. Fiar katak atu rona espíritu ho neon no emosaun tomak, halo diálogu ho Maromak nia liafuan. Hili dalan ne'ebé loos, hili dalan moris ne'ebé loos. Agora, fatin atu halo diálogu ho Maromak mak sira dehan. Fila fali ba liafuan ne'e, ohin ha'u temi uluk tiha ona. Ita-nia konsiénsia, ita-nia suara hati. Ita-nia konsiénsia ne'e mak fatin ida iha ne'ebé, wainhira ita rona Maromak nia liafuan, oinsá mak ita koko atu halo diálogu ho nia. Ita ko'alia ho Maromak. Ne'e duni, ita bele rona buat barak, mak ita tetu iha ne'ebé, iha ita-nia konsiénsia. Saida mak konsiénsia? Konsiénsia mak ita dehan fatin ida ne'ebé mais segredu iha ita-nia laran. Ne'ebé ema loloos labele tama arbiru, ne'e ha'u-nia konsiénsia ne'e buat ne'ebé liafuan ida tan uza kona-ba konsiénsia, Vatikanu Segundu bolu konsiénsia hanesan santuáriu. Imi hatene saida mak santuáriu? Santuáriu kuandu ita bá iha igreja ne'e fatin ida ne'ebé, iha ne'ebé amu lulik sira mak hodi bá hodi hamriik wainhira misa ninian, hale'u be altár ne'e, besik ba iha tabernákulu, fatin ne'e santuáriu, tanba la'ós sarani baibain sa'e ba iha ne'ebá, amu lulik ho akólitu sira de'it mak sa'e ba iha ne'ebá, sarani sira hela mai iha kraik. Ne'e duni, santuáriu ne'e hanesan fatin lulik ida. Tan ne'e ita-nia konsiénsia ne'e, ita dehan santuáriu ida ita ema nian. Ne'e ita konsidera hanesan santuáriu tanba fatin lulik ida iha ne'ebé ha'u bele hasoru malu ho Maromak. Wainhira ha'u rona Maromak nia liafuan, ha'u tetu iha ne'ebé? Tetu iha ha'u-nia konsiénsia. Ha'u-nia konsiénsia mak halo diálogu. Iha fatin ida-ne'e mak ha'u bele, husi ha'u-nia konsiénsia mak ha'u ko'alia, ha'u rona, ha'u tetu Maromak ninia liafuan. Iha ne'ebá de'it mak ho Maromak nia liafuan tama kle'an, tuir iha Vatikanu Segundu dehan. Liuhusi ha'u-nia konsiénsia mak ha'u husik Maromak nia liafuan ne'e bele hetan fatin. Maibé se ha'u-nia konsiénsia mak fo'er, se ha'u-nia konsiénsia mak ha'u la prepara, ha'u-nia konsiénsia mak ha'u la forma, entaun fatin ba Maromak mós la iha. Por ezemplu, formasaun de konsiénsia ha'u loke uitoan iha ne'e. Formasaun de konsiénsia iha labarik ida ne'ebé bá eskola, nia to'o uma, nia iha eskola loroloron nia tolok, tolok mestre sira, tolok nia maluk sira, tolok ema hotu-hotu hanesan de'it. Nia baibain de'it. Entaun mestre husu ba nia, tanba sá mak ó hatene saida mak ó ko'alia? Labarik, sin, ha'u hatene. Ó aprende buat ne'e ne'ebé? Iha ha'u-nia uma. Tanba sá? Liafuan ida-ne'e ha'u-nia apá ho amá ko'alia loroloron. Ne'ebé ami mós baibain de'it iha uma, ha'u dehan ida-ne'e ba ha'u-nia apá, ha'u dehan ba ha'u-nia amá, ha'u-nia amá dehan ida-ne'e ba ha'u. Tanba sá? Tanba sei ki'ik ne'e nia aprende katak sei iha uma kedas liafuan tolok ne'e sira abitua tiha ona iha família laran. La iha ema ne'ebé dehan katak, ah, ida-ne'e tolok, liafuan aat. Ah, ida-ne'e di'ak, ó bele ko'alia. Maibé kuandu nia boot mai ki'ik mai, nia toman tiha ona, rona buat baibain tiha ona, entaun nia forma, nia abitua tiha ona buat ki'ik aat ne'e iha kedas ninia moris. Entaun, boot tiha foin hatene, foin dehan, oh, afinál buat ida-ne'e ema esplika ba nia, foin nia bele. Tan ne'e ita-nia formasaun konsiénsia ne'e hahú iha ne'ebé? Hahú iha ita-nia família. Iha ne'ebá mak ita aprende buat sira ne'ebé di'ak. Ita la'ós aprende atu hamriik, la'o han de'it, maibé tan ne'e mak dehan família ne'e knuuk moris. Moris ne'e saida, moris buat hotu, knuuk moris. Ema ida nia futuru ne'e hahú iha nia família. Hahú di'ak iha ne'ebá, sei di'ak. Maibé iha ne'ebá mak kleur uitoan, sei influensia maka'as. Ne'e duni família. Segundu, konsiénsia forma iha ne'ebé, iha eskola. Terseiru iha ne'ebé, igreja. Depois mak iha komunidade. Entaun, formasaun de konsiénsia. Fila fali dehan katak, wainhira ha'u-nia konsiénsia ne'e di'ak, ha'u forma di'ak, ha'u nakloke, Maromak nia liafuan kuandu tama, ne'e bele hetan fatin. Tanba ne'e konsiénsia ne'e fatin ida ne'ebé dehan katak loloos ne'e inviolável. Ema ida labele tama iha ha'u-nia konsiénsia. Kuandu ha'u hanoin katak ida-ne'e mak loos, ida-ne'e mak halo tuir buat ne'ebé ha'u-nia konsiénsia deteta. Ida-ne'e mak garante ba ha'u-nia moris. Tan ne'e wainhira ita ko'alia kona-ba buat ida be disernimentu ne'e. Iha disernimentu ne'e oin tolu. Primeiru ita bolu dehan disernimentu, ha'u bolu disernimentu vokasionál. Vokasionál, husi liafuan vokasaun, hanesan ita dehan. Prosesu iha ne'ebé tulun ema ida halo opsaun ka hili. Hatene hili opsaun fundamentál. Ne'e duni, ita iha buat barak iha moris. Maibé ema ida ne'e tenke hatene opsaun, iha nia moris ne'e hatene iha opsaun fundamentál katak ema ida-idak ba nia ne'e, wainhira nia boot mai, nia joven, nia tenke kaer kedas ona ba ha'u dehan. Buat ba ha'u verdade mak saida. Ida-ne'e opsaun fundamentál. Ba ha'u domin ne'e valór ida fundamentál. Ba ha'u justisa ne'e valór ida fundamentál. Loos ka lae? Ne'e ita la bá lobi fali ida-ne'e. Ita la negosia ida-ne'e. Entaun, wainhira ita ko'alia kona-ba disernimentu vokasionál ne'e opsaun fundamentál ida iha ita-nia vida. Ema ida hili bá kaben, ida-ne'e opsaun fundamentál. Ema ida hili karik hakarak atu sai amu-lulik, opsaun fundamentál. Tanba nia hili atu sai amu-lulik, entaun buat hotu ne'ebé tuirmai ne'e sei la'o tuir dalan ne'ebá. Nia hili atu kaben karik, nia kaben ho feto ida ka mane ida, bá ho atu tau matan nia oan, buat hotu la'o tuir dalan ne'ebá. Ne'e opsaun fundamentál. Ne'e ita bolu disernimentu vokasionál. Agora, disernimentu ida seluk ita bolu disernimentu espirituál. Disernimentu espirituál mak saida? Tulun ita atu rekoñese, hatene hili buat ne'ebé di'ak no buat ne'ebé aat. Oh, atu hatene liu, deskulpa. Disernimentu ne'e haree liu kona-ba ida-ne'e. Atu hatene distinsaun husi, atu rekoñese tentasaun nune'e ita bele rejeita no buka dalan moris ne'ebé di'ak. Ne'e duni, disernimentu espirituál atu ajuda ita atu hatene dehan, koñese dehan tentasaun ne'ebé ha'u fasil atu monu mak saida. Sigarru, tua, feto, balu dehan ba mane, ba ida-ne'e, ka ba ida-ne'e, ida-ne'e. Wainhira hatene katak ha'u fasil monu ida-ne'e, ha'u kala hemu lano ona, ema hotu ha'u-nia kolega. Kuandu ha'u haree la iha tua, ui, ne'e santu loos. Kuandu tua butir ida mak hotu ona, aha. Ida-ne'e mak dehan tentasaun, kuandu disernimentu espirituál katak ema ida-idak loloos joven, nia tenke hatene ninia kona-ba ninia tentasaun saida mak fasil liu ha'u bele monu. Ha'u hakarak ne'e maibé, ha'u tenke hatene katak ida-ne'e la di'ak, entaun ida-ne'e mak disernimentu espirituál, koko ema ida-idak atu hatene kona-ba ninia frakeza. Ne'e ita bolu disernimentu espirituál. Wainhira hatene mak ó buka atu la'o iha dalan ne'ebé loos. Ne'e ita bolu disernimentu espirituál. Agora, disernimentu ne'ebé ohin ita ko'alia husi ne'ebá mai ne'e bolu disernimentu morál. Morál ne'e mak halo saida? Atu halo distinsaun entre buat ne'ebé di'ak husi buat ne'ebé aat. Tan ne'e buat ne'ebé ita ko'alia kona-ba konsiénsia ne'e, ninia knuuk mak ne'ebé. Oh, morál ne'e ninia knuuk mak ne'ebé. Konsiénsia. Tanba konsiénsia mak orsida halo ita bele hatene dehan buat ida-ne'e di'ak ka buat ne'e aat. Entaun, iha disernimentu oin tolu, maibé ohin ha'u ko'alia liuliu ba buat ida ne'ebé disernimentu morál ninian, tanba relasiona ho tópiku ne'ebé fó mai. Ne'ebé lori ema ida, oinsá mak nia buka atu la lakon ninia oportunidade iha ninia vida. Ne'e duni. Disernimentu tolu ne'e hein katak bele klaru ba imi. Ida disernimentu espirituál, no, vokasionál, espirituál i morál. Espirituál, vokasionál ne'e hanoin kedas kona-ba liga ho opsaun fundamentál. Katak ema ida-idak tenke kaer ba iha valór ne'ebé ita bolu, kaer iha valór ida. Dalan ida. Ó kaer ida-ne'e, kuandu ó hili ida-ne'e, ó kaer metin ida-ne'e. La'ós oin ó sarani, aban ó ba protestante. Nang bainrua ba musulmán. Lae, fundamentál ne'e, ó kaer metin ida-ne'e, ida-ne'e ha'u-nia bandeira. Kaer metin. La'ós oin CNRT, aban ba Fretilin. Ne'e sá aumenta halo kór de'it. I ida seluk bainhira ko'alia kona-ba ida seluk ko'alia kona-ba espirituál ne'e, atu hatene kona-ba ha'u-nia frakeza. Hatene ha'u-nia frakeza, tulun ha'u atu bele la'o ba dalan ne'ebé loos. Ne'e ko'alia kona-ba espirituál ne'e nian. Maibé morál ne'e lae, atu halo distinsaun kona-ba buat ne'ebé di'ak no buat ne'ebé aat. Tan ne'e ita dehan, morál ninia knuuk ne'e iha ne'ebé? Konsiénsia. Formasaun morál ne'e tenke hahú iha ne'ebé? Iha konsiénsia. Hahú iha família. Tan ne'e, ita, disernimentu, hakarak ka lakohi ita dehan, buat ida-ne'e ita presiza nu'udar moris, atu fó sentidu ba moris, atu bele fó sentidu ba ita-nia moris. Liafuan mak ita halo foun ba imi dehan katak liafuan disernimentu, liafuan foun. Maibé ha'u simplifika de'it uza dehan matenek atu hili. Ne'e ita hotu, ida-ne'e ne'e buat ida ne'ebé iha ninia folin boot ba ema ida-idak. La'ós ba foin-sa'e de'it. Husik foin-sa'e to'o 14 ferik mós ita kontinua halo disernimentu. I segundu, wainhira iha disernimentu hatene matenek hili, sei halo desizaun ne'ebé mós loos. Entaun buat rua ne'e, disernimentu ne'e fó buat rua ne'e. Wainhira ita matenek hili, sei fó folin ba ita-nia vida, tulun ita atu halo desizaun ne'ebé loos. Tan ne'e, ita-nia Amu Papa, iha ninia dokumentu ida-ne'e nia aprezenta liafuan tolu, ka verbu tolu, atu ita juventude sira tau iha imi-nia neon verbu tolu ne'e. Verbu tolu ne'e mak saida de'it? Ida nia bolu rekoñeser, interpretar i eskoller. Foin-sa'e ida, iha ninia prosesu disernimentu, nia tenke hakiak verbu tolu ida-ne'e. Rekoñeser, interpretar, eskoller. Ka ba inglés dehan to recognize, to interpret, and to choose. Loos ka lae? Imi bele tuir kursu barbarak. Rekoñese. Rekoñese katak uluk nanain ema ida tenke hatene akontesimentu saida kona-ba nia vida. Nia, primeiru nia tenke sadar katak ha'u ne'e joven ona ka seidauk. Ha'u-nia idade ne'e oinsá. Hatene kona-ba biolojikamente ita-nia dezenvolvimentu umanu, psikolojikamente ha'u-nia dezenvolve ema nian ne'e la to'o iha ne'ebé. Rekoñese ha'u-nia emosaun, wainhira mak ha'u hirus, wainhira mak ha'u la hirus. Ho sé mak ha'u hamnasa, ho sé mak ha'u la hamnasa. Wainhira mak ha'u tampil hakarak bonitu, wainhira mak ha'u tampil hakarak sai masu. Entaun, rekoñese katak, ida-idak rekoñese kona-ba ninia an. Akontesimentu, tanba nu'udar ema loroloron ita iha buat ida be mudansa biolójiku ne'e ida-idak akontese iha ninia an. Ema ne'ebé nia hasoru. Dala ruma ema nota, ita la nota, maibé loron ida nia mai, nia oin ne'e midar loos. Loron seluk mai, hasan ne'e tabela to'o ninia bena, tabela tun mak kraik metru 1. Ne'e karik buat ruma la loos. Entaun, i dala ruma nia ko'alia, dala ruma nia ko'alia nia liafuan mai ne'e midar. Dala ruma mai ne'e haksi'ak de'it ema. Dala ruma nia gosta rona, dala ruma nia la iha. Dala ruma nia fans lolo dadeer de'it nia komesa hanaran pancing ema atu hadomi nia an. Ai, dala ruma fali ó pancing to'o, fali ó uza hanesan la tama. Ne'e duni rekoñese katak ema ida tenke hatene, rekoñese esa momentu ne'ebé nia triste, momentu ne'ebé nia haksolok, momentu ne'ebé nia hakmatek, momentu ne'ebé nia iha krize. Entaun, ita primeiru rekoñese ita-nia an. Rekoñese buat ne'ebé akontese iha ita-nia vida. I segundu, la'ós rekoñese de'it. Ó rekoñese dehan, oi, ha'u hanesan ne'e, tuirmai ó halo saida? Ó koko atu interpreta. Ohin ó rekoñese, agora ó interpreta. La'ós dehan ha'u triste, ema hotu ha'u-nia maluk sira oin laran kanek hotu, depois ha'u bá baibain de'it. Ne'e mak dehan, ne'e fiu kotu. Nia mai ne'e hakilar ema hotu, fila fali bá hakilar tan ema seluk. Depois nia la iha mudansa. Ida-ne'e dehan la, ne'e joven ida, mas joven fiu kotu ida mak ne'e. Entaun joven ne'ebé nia segundu nia tenke hatene interpreta. Se dehan rekoñese de'it la to'o. Presiza halo interpretasaun ida. Buka komprende saida mak espíritu atu ko'alia ba ó, ba ema ida-idak. Tan ne'e presiza saida? Pasiénsia uitoan. Presiza sensibilidade. Hakmatek. Kuandu liu buat ne'e liu tiha tuur to'o, rona husu to'o, kuandu nia tanba sá buat ne'e mós, buat ne'e saida ba ha'u. Ya, presiza atu, presiza iha koñesimentu ida. Buka atu mós ema seluk atu bele hatene uitoan tanba sá buat ne'e mosu. Husu tulun husi ema ne'ebé esperiénsia. Inan-aman, mestre, edukadór, maski kolega. Atu bele halo interpretasaun ne'ebé loos. Se labele ona, reza, rona Maromak nia liafuan, molok halo interpretasaun. I ida-ne'e mak dehan, wainhira iha interpretasaun ne'e presiza fó tempu uitoan, rona ema seluk nia hanoin, ne'e mak dehan halo konfrontasaun ida onestu ho Maromak nia liafuan. Ne'e ita sarani. Ha'u ko'alia kona-ba joven sarani, ha'u la ko'alia kona-ba joven la, joven baibain nian. Ko'alia ba joven imbetur ne'e, ba joven sarani sira. Kuandu iha difikuldade hanesan ne'e, buat ruma, bá igreja karik, ho ó-nia sentimentu hotu, buat hotu la hatene atu halo saida, ó rona tiha Maromak nia liafuan ne'e, koko took se liafuan ida rua ne'ebé bele monu iha ó-nia laran, tetu took liafuan ne'e hakarak dehan saida ba ó. Husik Maromak tama iha ó-nia konsiénsia ne'e, atu fanu ó, loke ó-nia fuan, atu komprende saida mak dehan konfrontasaun. Hafoin mak ikus mai dehan tama iha liafuan ne'e bolu eskoller, hili. Ó labele hili buat ida se ó la tetu. La'ós haree mai nia bonita, ohin hasoru malu, dehan katak ha'u hadomi ó, ita dating kedas. Depois liu tiha fulan ida fulan rua mak dehan, oi, ne'e kecelakaan. Dezastres naturais. Internasionais tan. Entaun, maibé joven, entaun, molok atu to'o iha desizaun, buat ida eskolla, molok atu eskolla, ne'e dehan. La'o uluk lai, ó rekoñese uluk lai, koko interpreta, buka tulun husi ema seluk molok. Ha'u hanoin kona-ba ida-ne'e, maski tempu atu liu ona, maibé mós ha'u falta minutu ruma. Imi haree de'it agora daudaun ita hotu tuir hela dezenvolve perkembangan polítika Timor nian loos ka lae. Ha'u haree sira la tuir hela etapa tolu ne'e. Imi rekoñese ka lae, mós ita haree. Primeiru, ita haree katak formasaun governu nian depois de eleisaun saida. Ida rekoñese katak nia manán, nia manán, tanba nia forsa to'o iha ne'ebé ne'e, sei parte rekoñesimentu ninian. Agora, molok atu halo desizaun ne'e mak sira tama iha prosesu interpretasaun ninian. Ida-ne'e mak haree saida. Sira komesa halibur, partidu boot sira komesa halibur hamutuk, la'o bá iha ne'ebá rona ida-ne'e, rona iha ne'ebá, bolu malu, diskute, ko'alia, fó tempu, pasiénsia. To'o agora desizaun maski seidauk, maibé sei iha tempu ida-ne'e, ida-ne'e ha'u hanoin lisaun ida mós ba ita dehan. Loos, ita dala ruma ita ansi dehan governu foun bainhira. Ita dala ruma la pasiénsia, ita hakarak lalais ansi atu haree lalais governu foun sé mak atu ukun rai ida-ne'e. Maibé haree, sira mós la tuir pasu ida-ne'e. Depois de manán sira rekoñese buat hotu, tuirmai agora sira molok atu tama iha pasu ida be forma governasaun ne'e katak hili ona sé mak la'o hamutuk, sira sei, sira la hili mesak, sira rona. Horisehik ekipa ida mai hasoru ha'u, fó naran Sidadaun, deskulpa, Hadomi Pás. Sidadaun Hadomi Pás, sira-ne'e la'ós partidu A, partidu B, partidu C, maibé sira-ne'e mós buka atu fó hanoin ba partidu sira. Saida mak dalan, tuir ami-nia hanoin, ami bele fó sujestaun ba imi. Mai rona mós igreja nia hanoin, atu hato'o mós ba sira. Ne'e hotu dehan saida? Iha ita-nia moris, wainhira desizaun barak ita halo tuir ita-nia hakarak, maibé presiza rona ema hotu ba mak ita mak tetu, ita mak deside. Ita rona ema ema hotu la'ós dehan sira mak obriga ita la'o tuir sira-nia hakarak. Ne'e lae. Ita rona hotu, mak tetu tuir ha'u-nia konsiénsia. Tan ne'e mak dehan, disernimentu mak instrumentu ida ne'ebé prinsipál permite atu salvaguarda konsiénsia no espasu ida ne'ebé inviolável. Ne'e duni, bainhira ita ko'alia kona-ba ita-nia be buat disernimentu ne'e instrumentu ida ne'ebé importante tebetebes ba ita atu uza iha ita-nia moris. Ne'e duni, fila fali, atu termina hakarak fó ezemplu oan ruma de'it. Iha ita-nia moris, bainhira ita ko'alia kona-ba buat sira ita bolu morál ninian, iha ita-nia vida loroloron ninian ne'e, ita haree katak loos. Prinsípius katóliku ninian buat morál ne'e ita hotu aprende, ita hatene. Maibé dala barak ita monu lalais liu. Tan ne'e kazu ruma ne'ebé mais prátiku ne'ebé ita-nia rain, por ezemplu, hanesan ohin ha'u temi tiha, mak hakarak repete fila fali. Ida mak, por ezemplu, ita haree kona-ba ohin tadi konsekuénsia ida kona-ba HIV ka, buat ida AIDS ne'e aas. Tanba sá? Tanba ohin loron ita-nia sosiedade promove buat ne'ebé bolu seksu livre. Tanba ransu livre. Entaun, wainhira ransu livre, joven sira dala ruma ne'e hanoin buat hirak-ne'e hotu. Liuliu fila fali ohin ita dehan atu rekoñese kuandu nia hanoin katak ha'u joven ona, ha'u iha ha'u-nia liberdade, ha'u-nia futuru ha'u-nia liman, ha'u-nia moris ha'u-nia liman, la iha ema ida manda, ha'u livre, ha'u tuir buat hotu ha'u-nia hakarak. Ne'e loos. Maibé ó-nia liberdade mós, ó tenke hanoin mós kona-ba hadomi ó-nia isin ida-ne'e, hadomi ó-nia moris ida-ne'e. Tanba ne'e, ohin eskada hirak-ne'e ita presiza atu tetu nafatin. Nu'udar sarani ida kontinua atu fila fali ba ita-nia konsiénsia atu husu nafatin buat ne'ebé ha'u halo ne'e di'ak ka lae. Tanba ohin loron, se imi ne'ebé tuir uitoan, além de buat ida-ne'e, foin daudaun, iha fulan rua kotuk, fulan kotuk karik, Dom Norberto sira bá tuir iha Dili ne'ebá enkontru ida kona-ba buat ne'ebé bolu métodu ida ba moris nian bolu métodu planu família naturál. Tanba iha ita-nia rai-laran, tanba ema husi nasaun barbarak husi rai-li'ur, lori buat oioin mai iha ne'e dehan, buat ne'ebé abortu ne'e bele, uza ida be kontrasepsi ne'e bele, uza buat ida be kondom ne'e tau iha bolsu ne'e ita fa'an iha fatin-fatin, dala barak tau fahe hanesan fahe be. Buat ida be taka iha inus ne'e kuandu ita la'o, bisa? Maka ne'e. Ne'e bukan balun la'o lori buat sira-ne'e. I depois sira buka atu justifika, buat ida-ne'e di'ak, buat ida-ne'e, ida-ne'e bele proteje, lalika tau, oh, buat ida-ne'e ó livre bele halo buat hotu-hotu. Maibé, sarani ne'e ita tenke kaer na oin opsaun fundamentál ne'e. Buat ida-ne'e hotu ohin loron soe kapás ba ita, maibé ha'u sempre soe ba foin-sa'e sira dehan, keta haluha katak joven ne'e, ó joven dala ida de'it, ó nunka joven dala rua. Ó uza sala agora, sala ba nafatin. Se ó uza di'ak, ó sorte. Maibé, moralmente, ita-nia, tan ne'e wainhira, ha'u fila fali be, wainhira enkontru ida ne'ebé halo, igreja aprezenta programa ida-ne'e, programa igreja ninian mak ida-ne'e. Ba atu sukat família sira, atu família bele, família ida-ne'e ko'alia kona-ba planeamentu familiár ne'e uza métodu ida ne'ebé naturál. La'ós ba uza buat ne'ebé KB ka, uza kondom ka, uza buat oioin ne'ebé ohin loron NGO oioin mai iha ne'e halo promove kona-ba buat hirak-ne'e hotu. Tanba sira dehan katak ne'e susar tebetebes. Maibé iha fatin barak mós buat ida métodu naturál ne'e buat ohin loron ema promove, ne'e di'ak. Ne'e importante mak ema hatene atu dixiplina. Maibé depois de enkontru ne'e, saida mak akontese? UN sira iha, UN ninia boot iha Dili ne'e hakerek surat ida ne'ebé husu atu haree fila fali tan katak buat ida-ne'e ladún di'ak, tanba ida-ne'e katóliku ninia hanoin de'it, ida-ne'e loloos labele aplika iha Timor, i sira komesa inventa istória barak kona-ba ida-ne'e. Maibé ita Timor ne'e, ita iha ita-nia identidade. NGO barak ne'ebé mai mós tanba liuhusi organizasaun boboot ne'e selu osan buat hirak-ne'e hotu, hakarak atu mai dehan Hatún populasaun, ka númeru populasaun Timor ne'e uza dalan hotu-hotu. Igreja mós la kontra, igreja mós dukung atu populasaun família ida iha oan rua tolu ne'e normál, yang penting família ne'e atu sehat. Maibé la'ós uza dalan sira tenke uza kondom, la'ós uza dalan ida tenke bá abortu nian, la'ós uza dalan ne'e atu bolu kontra be, buat ne'ebé moris. Entaun, ida-ne'e, agora daudaun ne'e iha ita-nia rain, wainhira ko'alia kona-ba morál ne'e, ida-ne'e sai hanesan, se iha hela ita hein governu foun mai, dala ruma sei kria, sei provoka tan uitoan fatuk moras kona-ba buat ida-ne'e. Maibé, nu'udar igreja, ita nafatin kaer metin ita-nia prinsípiu. Tan ne'e, imi juventude sira, foin-sa'e sira mak, imi mak tenke hatene, imi mak tenke kaer, imi mak tenke metin uluk. Entaun, ida-ne'e mak hanoin buat hirak ne'ebé ha'u hakarak aumenta de'it, husi buat hirak ne'e, buat ne'ebé ha'u ko'alia. Ne'e duni, atu hakarak de'it buat ne'ebé ha'u dehan, mak ida-ne'e ne'e, atu la'o hamutuk ho Igreja Universál nia neon iha tinan, oin tinan ida-ne'e laran ne'ebé komesa halo preparasaun ba iha sínodu iha kreda, konvida ita sarani, liuliu ne'ebé tau juventude nu'udar naroman, juventude mak nu'udar sentru iha kreda iha tempu ida-ne'e laran, atu foin-sa'e haree uza buat ne'ebé fiar no disernimentu, oinsá mak uza buat tolu ne'e liuhusi buat ne'ebé bolu buka atu haree disernimentu ne'e, nu'udar disernimentu espirituál, fundamentál, espirituál, no disernimentu morál ninian. I morál ninian mak ne'ebé sai hanesan baze, ohin ita dehan katak fila fali. Morál ne'e, nia hun, nia knuk, nia abut mak ita-nia konsiénsia. Wainhira konsiénsia ne'e mak moos di'ak, ita-nia konsiénsia bele hatán no nakloke ba Maromak nia liafuan. Wainhira ita-nia konsiénsia, formasaun konsiénsia mak sabraut, i buat barak sei sabraut. Atu bele hamoos ita-nia konsiénsia ho saida? Ho konfisaun. Maromak nia liafuan. Sarani sira dalan mak ne'e de'it. Wainhira ó-nia konsiénsia mak fo'er, sabraut, ó la hatene atu bá ne'ebé, dalan úniku atu xave, atu loke ó-nia konsiénsia mak saida? Sakramentu konfesa. Wainhira ó bele konfesa didi'ak, ikus mai ó-nia fuan, ó-nia laran hakmatek. Oke, ida-ne'e de'it mak hanoin ha'u hakarak atu ko'alia, tanba tempu ha'u dehan 30 minutos, ne'ebé halai liu tiha, deskulpa ba Amu Marques. Agora entrega fila fali, tanba ita ohin hahú tarde, ita mais dada elástiku ba kotuk uitoan. Di'ak, molok ha'u atu halo rezumu uitoan kona-ba bispu ninia palestra ida ohin ne'e, ha'u hakarak konta istória liután. Depois ha'u haree balu toba iha kadeira ne'e, hanesan fali be horikalan ne'e la toba. Ha'u hanoin ladún loos karik. Dehan iha loron ida, anedota ida. Amu bispu kala rona tiha ona, madre sira balu kala rona tiha ona. Ha'u hein katak, ha'u espera katak ita sira salaun ne'e ema ida seidauk hatene anedota ida. Iha loron ida dehan Prezidente da Repúblika, iha Vise-Prezidente da Repúblika, iha amu ida, amu katuas ida. No mós iha joven ida. Sira na'in-haat ne'e sa'e aviaun, sira atu la'o ona. Maibé iha ar leten ne'e, derrepente de'it aviaun ne'e avaria. Avaria katak aviaun atu aat ona. Kuandu mesin la la'o ona, aviaun atu monu. Kuandu atu monu, iha laran ne'e iha buat ida naran terjun payung. Portugés karik dehan paraqueda. Paraquedista ne'e ema ida uza ne'e. Paraqueda ne'e buat ida naran terjun payung. Iha buat terjun payung ne'e tolu iha ne'ebá. Entaun prezidente dehan hanesan ne'e, ha'u prezidente, ha'u tenke moris, i ha'u tenke tun bá haree ha'u-nia povu sira. Prezidente foti tun bá liu. I tuir fali mai vise-prezidente. Vise-prezidente dehan hanesan ne'e, ha'u vise-prezidente. Kuandu prezidente iha ne'ebé, ha'u mós tenke iha ne'ebá. Ne'ebé prezidente tun bá, ha'u mós tenke tun bá. Entaun, nia foti nia tun bá. Agora atu halo nu'usá? Hela de'it ida ona. Tanba na'in-rua tun bá. Amu ne'e hateke ba joven ne'e dehan hanesan ne'e, joven, ó sei raan manas hela, ó sei forsa hela, ó ne'e sei bele iha tan jerasaun barak, ó sei la'o ba oin tan, entaun ó mak uza be parakedas ne'e hodi tun ba. Ha'u amu, ha'u katuas ona, ha'u hein mate de'it ona, husik ha'u mak mate ona iha aviaun laran ne'e. Maibé joven ne'e dehan hanesan ne'e: Amu, kalma de'it amu. Amu hakarak hatene? Prezidente ohin tun ba ne'e amu hakarak hatene? Nia la hodi parakedas ida. Hi'it fali ha'u-nia pasta mak nia tun ba. Ne'ebé amu, parakedas agora ne'e sei iha rua. Ida ba amu, ida ba ha'u. Entaun, sira na'in-rua uza parakedas ne'e hodi sai. Se wainhira sira na'in-rua sai, aviaun mós rahun. Istória mak ne'e de'it ona, tanba ohin ne'e iha ligasaun ho ohin Amu Bispu ko'alia kona-ba iha liafuan ida dezastre ne'e. Dala barak ha'u hanoin dezastre ne'e kala barbarak. Ne'ebé rezumu atu dehan saida, ohin Amu Bispu hanoin, ohin Amu Bispu nian ne'e dehan, ko'alia kona-ba morál. Amu Bispu ko'alia tiha ona buat lubuk ida, ha'u hanoin liafuan barak ne'ebé Amu Bispu atu dehan, ita halai tiha ba prinsípiu morál ne'e atu dehan, evitar o mal e aderir o bem. Katak ita evita tiha buat sira aat, i ita hakuak buat sira ne'ebé di'ak. Entaun ohin iha foin-sa'e, iha fé, hotu saida? Amu salu tiha. Ho disernimentu. Entaun, ha'u hanoin hanesan ne'e de'it, ba kolega sira, sira ne'ebé seidauk komprende karik orsida bele husu. Maibé iha foin-sa'e, iha fé, iha disernimentu ne'e, hanoin imi hotu hatene fé ne'e dehan saida, hanoin Amu Bispu ohin dehan tiha ona buat lubuk ida ne'e, atu dehan se ita ne'ebé joven ne'ebé fiar-na'in, ita prontu atu simu konsekuénsia. Saida de'it mós tenke simu konsekuénsia ba ita-nia fiar ida-ne'e. Segundu ne'e, hanoin ita-nia obediénsia ne'e importante tebes. Husi liafuan sira-ne'e Amu Bispu ohin ko'alia ne'e, ho disernimentu buat sira-ne'e, liga ho buat obediénsia ne'e importante. Fidelidade. Ita hatene atu rezolve problema. I ikusliu, hanoin ita-nia konfiansa ba Maromak ne'e importante tebes. Hanoin ida-ne'e badak ne'ebé ha'u bele rezumu, atu ita bele lori ba ita-nia uma sasán sira ne'ebé ohin Amu Bispu dehan mai ita. Ita-nia tempu, ita sei iha meia hora de tempu. Entaun, husu ba sesaun, iha sesaun rua. Ema na'in-tolu uluk, depois Amu Bispu sei esplika buat ruma ba pergunta sira, hafoin na'in-tolu bele tuir fali mai. Hanoin, ita haree de'it tempu, ita la depende ba ema na'in hira-hira, maibé ita haree ba tempu. Ba sesaun dahuluk, oh, ida kotuk liu. Kotuk liu, mane ida, hein lai, feto lai, feto. Answer. Oke, oke. Amu Bispu fó sujestaun ne'e hanesan ohin. Ita pertama ne'e. La tuir dioseze. Dioseze, Maliana ida, Baucau feto ida ka. Ida ohin ne'e, lai, maun ita-boot, lai. Seluk fali. Husi dioseze Dili i Baucau. Baucau. Imi na'in-rua kombina took, ida ne'ebé? Ha'u mak deside de'it ona. Ida sorin ne'e. Frater. Frater mai uluk ba. Hosi Baucau. Baucau, Dili, Maliana. Di'ak, ha'u naran Arlindo Botelho, husi Parókia Laclo. Atu husu de'it, husi Amu Bispu nia esplikasaun sira-ne'e atu husu de'it, saida mak morál ne'e rasik, ou iha portugés, sai di'ak liu de'it, o que é moral em si? Tanba ohin loron ita dehan joven barak mós sira dala ruma harii tiha grupu ida dehan sarani anti-morál. I depois, seluk fali dehan ema kuandu fó konsellu ba nia, nia dehan, ó dook tiha husi ne'e, ó mai fó morál fali ha'u. Ne'ebé morál em si ne'e saida? I depois, diferensa, Amu halo diferensa uitoan morál kristaun i morál sivíl. Obrigadu. Husi Parókia Dala. naran Natanael. Tanba sá mak husi igreja sei fó nafatin autorizasaun ba ema kuku sira kuandu harii ai-toos ne'e, sira sei uza nafatin animál nia raan. Sedangkan iha Bíblia dehan Kristu nia raan ne'e mak folin liu no taka buat hotu. Ha'u naran César Augusto Santos Ferreira, naran sira Tapi, Naruk. Oke. Ha'u-nia perguntas, mesak foti husi Bíblia, iha Génesis 12 ayat 3. Ha'u sei fó bensa ba ema ne'ebé fó bensa ba ó. No ha'u sei fó malisan ba ema ne'ebé fó malisan ba ó. Tan ó Israel, nasaun iha mundu sei hetan bensaun. Ha'u-nia perguntas mak ne'e. Israel uluk ho Israel agora hanesan ka lae, tanba se iha tempu Israel bombarde Palestina, kebanyakan husi kristaun sira dehan, ui, tau nia, ne'e mak di'ak. Mas tuir konsiénsia, ha'u sente ne'ebá ne'e mesak ema la'ós animál mak ne'ebá. Obrigadu. Di'ak, obrigadu ba imi-nia pergunta, ba Arlindo ninian husu kona-ba morál. Depois nia dehan diferensa entre morál katólika ho morál sívika. Morál ne'e saida? Morál ne'e dehan sasukat ba ita atu hatene saida mak di'ak no saida mak aat. Ne'e duni, sasukat ida-ne'e ita sukat saida mak bele, ita uza saida hodi sukat buat ne'ebé di'ak aat ne'e, sukat ho saida? Ohin ha'u dehan tiha ona. Konsiénsia. Konsiénsia. Ó-nia konsiénsia mak sei dehan buat ne'e di'ak ka aat. Ita lalika halai ba buat barak. Tanba iha laran. Kuandu ita tuur hamutuk hanesan ne'e mak, ema ida mosu mai tebe ó-nia ain, ou lalika tebe ne'e ó só sente moras. Kuandu ita tuur hamutuk hanesan ne'e mak, ó haree ó-nia maluk ninia osan 1 dolar bá tun ba hatama tiha ó-nia bolsu, ema ida la haree, ema ida seidauk dehan ba ó, maibé ó mak, nza, ó sente saida? Ó la hakmatek, tanba sá? Ó sente kulpadu, loos ka lae? Bahasa bolu, Inglés bolu guilty, kulpa. Kulpa tanba laran mak dehan ne'e, laran mak dehan, ei, ó halo saida, ema seidauk dehan, ó mak tuur kosar tiha ó-nia fatin. Maibé, to'o nia hamriik tan buka nia osan, dala ruma ó halai ba tara an tiha de'it. Maibé, maka ne'e, tanba konsiénsia. Jadi, morál ida-ne'e ohin dehan, sasukat. Sasukat ida, morál ne'e sasukat ida dehan mai buat ne'ebé, sasukat atu dehan buat ne'ebé di'ak no aat. I buat ne'ebé sukat, buat di'ak no aat ida-ne'e mak ita-nia konsiénsia rasik. Ne'ebé konsiénsia ida-ne'e iha liafuan bahasa dehan kapás, sira uza liafuan suara hati. Imi ne'ebé la hatene bahasa ne'e, suara ne'e dehan lian. Fuan, liafuan ne'ebé mai husi ita-nia fuan. Lian ne'ebé mai husi ita-nia fuan dehan: Hanoin, buat ruma la'o la loos. Hanoin, buat ida la'o la loos. Tan ne'e, fila fali ba iha situasaun sira ne'ebé ohin frater deskreve, balu dehan katak, ha'u-nia morál hanesan ne'e, morál hanesan ne'ebá, ida-ne'e tanba sá? Fila fali ba oinsá mak ninia formasaun de konsiénsia. Hanoin ezemplu ne'ebé ha'u dehan. Se nia hetan formasaun ne'ebé di'ak moris mai buat hotu. Se nia mak moris mai haree buat hotu maka violénsia ne'e, respeita la iha. Sertamente nia lori ida-ne'e hanesan ba nia buat baibain. Tanba iha laran ne'e la iha buat ida. Maibé ida-ne'e la'ós dehan katak tempu nia bele halo konversaun, bele akontese, iha bele, maibé la'ós dehan katak imposivel. Tan ne'e ohin atu remata ha'u dehan. Xave atu loke konsiénsia mak saida? Sira tarde karik konsiénsia, ita bolu iha konfisaun. Iha istória ida, iha labarik ida ne'ebé mai husi família ne'ebé kiak, família ne'ebé sabraut liu, tanba ninia mama ne'e, oro ninia mama ne'e viúva, faluk. Nia mama faluk, nia mama maun-boot, hahán la iha, nia mama dala barak nia mós nu'udar maun-boot, obriga nia an atu loroloron bá ezmola iha dalan, Bá la'o, bá liu ho maluk sira, esperiénsia moris sira, imi hatene saida mak street children, ita Dili dala ruma iha. La malik sira ne'ebé la iha uma. Maibé, ida-ne'e kolega ida bolu nia, ohin bá ne'ebá, aban bá ne'ebá, buat hotu nia pasa hotu. Entaun to'o tempu ida, nia hasoru malu ho padre ida. Padre ne'e haree katak labarik nia moris aat tebes, padre husu: Anu, ó hakarak, se ó, tanbasá ó la eskola? Ha'u dehan, amu, amu-nia pergunta ne'e kómiku uitoan. Oinsá mak ha'u eskola, sá mai sira ha'u-nia amá de'it osan la iha selva. Ha'u mai família ne'e kiak hanesan ne'e. Ha'u bá eskola sé mak haree. Ha'u mai halo hanesan ne'e, la'o na'ok tun, na'ok sa'e, halo buat sabraut hanesan ne'e, hetan osan, orsida kalan fó ba amá, hola metin paun ruma fó ba ha'u-nia alin sira. Agora ita-boot hakarak ha'u bá eskola, sé mak atu selu ha'u? Entaun amu ne'e, padre ne'e dehan, se ha'u haruka ó bá eskola, ha'u lori ó bá eskola, ó hakarak ka lakohi? Se ita-boot hakarak lori ha'u bá eskola, ha'u bá. Maibé dehan ha'u mak hakarak bá de'it, ha'u la tanba ha'u la iha posibilidade. Entaun nia dehan prontu, ha'u lori ó bá eskola. Entaun lori nia bá asrama ida, hela nia iha koléjiu. Nia tama iha koléjiu, nia haree katak nia hanesan asu-fuik ida iha Bimalasia nia leet. Ema hotu bá reza, hakmatek, hamnasa, kontente. Nia haree buat hirak-ne'e hotu, nia dehan, tanbasá mak ema hirak-ne'e hotu kontente, ema hirak-ne'e hotu hamnasa, ema hirak-ne'e hotu iha ambiente ne'ebé ha'u sente la hakmatek. Liu tiha fulan ida hanesan ne'e nia husu ba nia maluk, tanbasá imi kontente? Entaun nia maluk, ó hakarak kontente maka ne'e, ó bá hasoru padre ida ne'ebá. Nia bá hasoru padre ne'e dehan, ó hakarak kontente maka ó halo buat ida, ó konfesa. Maibé ha'u la, saida mak konfesa, ha'u nunka tuir, ha'u la hatene tan saida mak konfesa. Oke, ha'u hanorin ó, ha'u prepara ó konfesa. I depois de nia konfesaun, labarik ne'e transforma nia vida, nia mós bele hetan. Entaun, nia mós bele halo transformasaun, konversaun boot iha nia vida. I ne'e atu hatán de'it ba iha frater nia pergunta dehan, loos, ohin loron bele mosu ema oioin. Maibé ita labele dehan katak nia ne'e ema aat. Maibé keta halo tanba ninia background ne'e mak hanesan ne'e. Nia, ita ida-idak rezultadu husi ita-nia família, rezultadu ita-nia komunidade. Ita ohin dia, ita tenke ser, inis-gua ulun uitoan, agradese ba inan-aman sira, maun-alin sira, família, tanba ohin ita di'ak. Maibé la'ós dehan katak ita di'ak sira ne'e aat. La'ós tanba sira aat, keta halo sira-nia kondisaun mak la favorese sira atu sai hanesan mós ita. Ida-ne'e, kazu sira mosu hanesan situasaun sira hanesan ohin frater dehan. Agora, kembali ba sívika ho be morál kristaun ne'e, ha'u hanoin diferensa la boot tanba hotu-hotu kan ne'e. Iha fuan ne'e kuandu iha fuan ne'e mak nia hun maka ne'e. Ita-nia iha, wainhira kembali ba morál ne'ebé katólika ninian ho sívika ita haree rua ne'e, dala barak ema halo dehan halo buat ruma sívika ninian liga liu buat sira ne'ebé liur ninian. Maibé ita katólika ninian sempre iha relasaun ho buat ne'ebé konsiénsia. Maibé susar mós atu halo separasaun buat ne'ebé hanesan ema dehan. Buat ne'ebé ó hatudu, mai husi ne'ebé? Husi laran. Husi laran mak ó hatudu buat ne'ebé iha liur. Kuandu ó hatudu buat ruma iha liur ne'e tanba iha laran. Dala ó subar buat hotu-hotu, derrepente ó-nia manifestasaun iha liur ne'e tanba buat ne'ebé laran. Depois, segundu, kuku. Tanba sá mak igreja fó kuku, fó lisensa ba kuku? Igreja seidauk fó lisensa ba atu fó autorizasaun ba kuku sira. Maibé, buat ne'ebé agora halo mak ida-ne'e. Ita halo hela hanesan diálogu ida. Iha ne'ebé koko atu konvida ita-nia kuku sira, ita-nia nasaun sira-ne'e, oinsá atu sira neineik-neineik husik sira-nia, maibé liuhusi dalan ida-ne'e atu aseita sira-nia, sira atu aseita buat di'ak ida ne'ebé ita bele rekoñese mós iha igreja ninian, ita bele rekoñese, maibé autorizasaun em si la iha. Maibé hanesan dalan ida oinsá mak akumula sira neineik-neineik tama, buat ne'ebé di'ak ita rai hela, buat ne'ebé la di'ak ita elimina. Tanba la'ós buat hotu ne'ebé ita-nia kuku sira-nia halo ne'e buat aat. Tanba uluk, kuandu ita sempre dehan katak buat ne'ebé matan no uma lulik ne'e aat. Entaun ida-ne'e sai hanesan buat ida tau ita-nia avó sira-nia, ita-nia kuku sira-nia, entaun i kontra igreja maka'as tanba dehan aat. Maibé ita seidauk halo. Igreja ninia frakeza ida, to'o agora ita seidauk halo estudu ida ne'ebé kle'an, oinsá mak halo inkulturasaun ne'ebé di'ak atu simu valór ne'ebé di'ak husi ita-nia uma lisan ninian, ita-nia adat sira-nian bele mós ita aseita iha fiar sarani ninian. Entaun agora ne'e ita sei halo hela hanesan diálogu ida atu bele aseita. Tan ne'e mak iha fatin barak imi haree iha igreja ohin hamriik be ai-toos. Tanba ai-toos ne'e símbolu saida? Fiar. Maksudnya? Fiar. Fiar katak tanba ai-toos ne'e fiar. Tanba ita-nia beiala sira. Ita sira ohin loron fiar sai sarani tanba sá? Tanba ita-nia beiala sira fiar. Se ita-nia beiala sira buat ne'ebé fiar ne'e la iha karik, ita mós susar atu sai sarani. Tanba ita-nia beiala sira fiar saida? Sira fiar iha fatuk, fiar iha ai, fiar iha uma lulik, fiar iha foho, fiar iha matebian, dala barak ita-nia fiar ne'e to'o iha ne'ebá de'it. Maibé tenke ser ajuda sira dehan lae. Sira ne'e símbolu de'it, iha ida-ne'e nia metan ne'e tenke iha Maromak. Maibé se ita-nia fiar mak to'o de'it ne'e seidauk. Entaun ida-ne'e mak diálogu ne'ebé ita halo daudaun loke atu bele husi ita-nia adat ne'e buat ne'ebé di'ak ita simu, maibé husi buat ne'ebé seidauk mak ita bele lori sira ba to'o iha buat ne'ebé fiar ne'e nian. Iha ezemplu ida foin daudaun ami iha Atsabe, hanesan fulan Jullu karik. Atsabe ruma ne'e ka lae? Parókia Atsabe la iha, maibé koitadu. Koitadu. Entaun, ami Atsabe iha fulan, ami sala iha Jullu. Ami sa'e foho ida naran Darlau. Iha Darlau ne'e sira lori buni ne'e hanesan lori tan foho ne'ebá desde uluk konsidera foho lulik, ema nunka sa'e. Entaun kuandu ha'u sa'e, sira lori be to'o iha leten ne'e katuas sira be kuku ne'e lubuk ida hein tiha ne'e ne'ebá. Kuandu ha'u to'o mós sira fila ha'u hanesan ne'e. Mai kaer liman mós, balu mai nakadedar hanesan ne'e ha'u, kata halo be. Espíritu ati na, oke. Ami to'o iha leten halo saida? Tanba Padre Arnaldo halo ona preparasaun hotu ho sira, sira prontu atu entrega foho ida-ne'e ba iha tau krús iha leten, maibé sira entrega sira-nia lulik buat sira-ne'e hotu hatama mai, atu katak ohin ba ohin, ami sei submete, ami fiar katak krús sei tau iha ne'e, krús mak sei sai sinál salvasaun ba ami ona. Ami lulik sira hotu, ami hakoi hamutuk hotu iha ne'e, tau hamutuk hotu ne'e. Entaun lori, sira lori nune'e karau boot ida, fahi boot ida, oho iha ne'ebá, hodi hatuir lisan katak ida-ne'e, amu ne'e, hodi aumenta ne'e, amu hisik ba iha ne'e, ida-ne'e sinál katak buat lulik ohin ne'e, hodi Maromak nia grasa halakon tiha ona, atu hametin fila fali ami-nia fiar. Ida-ne'e mak dehan atu autoriza, lae. Maibé, ita loke dalan atu halo, ita bolu diálogu atu la'o ba iha, ita bolu iha inkulturasaun. Atu nune'e, sira ita-nia fiar ne'e dehan, hodi fiar ne'ebé iha ne'e mak lori ita atu ba iha Maromak. Só ke, la'ós buat hotu ne'ebé hale'u uma lulik ne'e loos. Buat balu, sin. Entaun ita presiza mós deskobre. Buat ne'ebé di'ak ita simu. Buat ne'ebé la di'ak ita neineik-neineik, maibé ita tenke hatene oinsá mak dehan buat ne'ebé la di'ak ne'e. Ohin ó bá dehan katak ne'e la di'ak, ohin ita funu kedas. Maibé tenke hatene, ohin ita tenke, ohin ita ne'e buat ne'ebé ohin loron. Fila fali. Rekoñese, interpreta, escoller. Iha moris ne'e buat tolu ne'e, nafatin disernimentu ne'e aplika ba buat hotu. Entaun ne'e, hein katak ne'e klaru ba iha be sira be nasaun nian. Dala ida ba Natanael. Israel uluk ho Israel agora. Ne'e uluk nia hela semináriu tinan hirak, nusá la aprende agora ba husu ida-ne'e. Ok. César. Israel uluk, Israel. Uluk ne'e, uluk, sira uluk ne'e, Maromak nia oan ka lae? Sira Israel uluk ne'e Maromak nia oan ka lae? I sira be agora ne'e, ema iha ain rua ka ain haat? Ain rua. Ne'e duni, sira uluk Maromak nia oan, ne'e duni, agora nafatin. Kaer husi prinsípiu dehan katak sé. Buat ne'ebé Maromak nia desde uluk sira-ne'e Maromak, ne'e duni sira-ne'e, ita la dúvida kona-ba buat ne'e dehan katak la iha, buat ne'ebé fatór, ita dehan fundamentál ne'e, ema ne'e, jerasaun saida de'it, ita dehan hanesan tan, nia ne'e Maromak nia oan. Agora, aliansa, agora buat ne'ebé karik nia refere mak ida-ne'e. Aliansa ne'ebé Maromak halo ho povu ida-ne'e ne'e, sei vale to'o ohin loron ka lae? Povu ida ne'ebé Maromak halo Abraão, Povu ne'ebé Maromak halo Abraão tun mai. Maibé keta haluha katak buat hotu ne'ebé Antigu Testamentu ninian mai hetan ninia plenitude ka ninia narohan ne'e ho sé? Ho Kristu. Ne'e duni buat hotu ne'ebé Antigu Testamentu ninian mai, Novu Testamentu mai, la'ós halakon maibé halo sai kompletu liután ho Kristu ninia moris no mós iha nafatin rai ida-ne'ebá, rai Israel ninian. Ne'e duni, diferensa no. Maibé liuhusi ita haree katak dezde uluk povu Israel ne'e povu ida ne'ebé eskollidu, maibé povu ida ne'ebé mós ulfatu to'os nafatin. To'o ohin loron povu ida-ne'e ulfatu to'os nafatin. I karik ida-ne'e mós liga ho mós buat hotu ne'ebé uluk ninian, bensaun, malisan hotu ne'ebé la'o. Ne'ebé to'o agora ita haree katak loos, sira ne'e, imi ne'ebé seidauk bá, apa maka bá, keta haluha balun bá tiha ona, imi bá iha Israel, Palestina ne'e, imi haree rai rua. Rai rua ne'ebé ita bele dehan hanesan ne'e be, ita tun ba kraik ne'e kraik, ita bele dehan entre Indonézia ho Timor. Muru ida de'it mak haketak rai rua ne'e, husi rai ida-ne'e ba rai sira inimigu tiha ona. Ida-ne'ebá mai iha ne'e tanki lori buat la kleur, pois entre rua ne'e ita-nia la iha buat ida. Mas entre sira rua harii saida? Muru boot rua ne'ebé aas. Funu sempre entre rua ne'e. Tanba buat hotu ne'ebé uluk ninian sira kaer nafatin buat uluk ninian la'o. Tanba buat ne'ebé sira-nia fiar, sira-nia kultura, buat hotu la'o nafatin to'o agora. Tan ne'e, povu ida-ne'e iha nafatin buat ida be pás ne'e loos duni Jesus lori nia moris iha rai oan ida-ne'e iha Israel, pás lori ba mundu tomak, iha ninia rai rasik mak to'o agora, iha rai ne'ebé la'ós nia rasik, rai ne'ebé nia moris ba iha, ida-ne'e mak to'o agora pás seidauk iha nafatin. Tanba sá? Tanba Jesus nia liafuan rasik nia dehan katak, ha'u-nia profeta ida sei la simu iha nia rai rasik. Jesus rasik mak haklaken ninia doutrina iha Nazaré ne'ebá. Sira rasik mak kontra, sira rasik Nazaré nian. Ne'e duni atu dehan ba ida katak loos duni, agora, i depois buat ida-ne'e hotu, ho progresu no dezenvolvimentu istóriku la'o to'o agora, Israel ne'e tanba sai tan fatin ida ne'ebé dehan katak fatin Jesus moris nian, entaun ema hotu. Se karik Jesus uluk la moris iha ne'ebá karik ema mós la hadau malu ida. Tanba ho ida-ne'e entaun sai buat ne'ebé ekonómiku ninian, polítiku ninian, sosiál ninian, sai fatór hotu-hotu ne'ebé atrai ema hotu nia matan, até Amérika ne'ebé dook boot ne'ebá mós preokupa mós ho rai oan ida-ne'e, entaun hakarak mós tanba ne'e duni, kuandu iha interese barak ne'ebá, sempre kria buat ida-ne'e hotu. Maibé, ema nafatin Maromak nia oan hotu de'it. Di'ak, ita basa liman lai ba bispu ninia resposta sira-ne'e. Ha'u hanoin ita la'o hanesan ne'e de'it ona, sesaun pertama ne'e tolu nafatin, sesaun pertama ida ha'u maksud ne'e, ida amu bispu uluk liu tiha ona ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mós ita para ona ho ida-ne'e, tuir fali mai, oras 1, tuku 3.